So yn ystod y cyfnod clo yma, wan te, dwi'n mynd i droi at Laura wan, falle lot o bobl di bod yn cydiad yn y siswm, neu'r clippers torri gwallt ag ati, a di bod yn troi llaw at wneud i'w DIY haircuts nhw hunain ar y trin gwallt a harddwch adre. Be sydd ti'n ddeithio ni amdan y ffrydiau ti'n ymwneud â nhw? So, Laura, di'n anna fi, fath oeddech chi newydd ddeud. Dwi'n gweithio fel asesor a tiwtor trin gwallt yn Llangefni, a dwi hefyd yn arweinydd tîm ar gyfer harddwch a trin gwallt. So, da ni'n cynnig chymwystau'r trin gwallt mewn lefel 2, 3 a 4. Da ni hefyd yn cynnig lefel 2 a 3 mewn harddwch, gwynaf a barbro. So, fel arfer mae'r dysgwyr yn dod i fewn atyn ni i'r coleg unwaith yr wsos i gael dysgu sgiliau ymarferol a maen nhw'n cael mynd i fewn i dosbarthiadau theori hefyd. Hefo'r cymwysterau eraill, maen nhw'n cael eu dysgu yn y gweithla gan dedwch y cyflogwr neu rwy'n sy'n gweithio yna, a mae'n tîm o'n aseswyr ni mynd allan wedyn i gwblhau y gwaith theori. Mae yna opsiwn i'r rhain sydd ddim eisiau dod i coleg i wneud hwnna gan ddysgu o bell hefyd. Fel da ni wedi trafod gyna hefo'r amgylchiadau fel maen nhw ar y funud, da ni wedi bod yn defnyddio lot mwy o hangout a Zoom a falle. So mae hynna'n opsiwn da ni'n definitely mynd i symud ymlaen efo rhain sydd ddim yn mynd i ddod i coleg. So bod ni'n gallu gwneud y hangout, dach fatha, gawel gwynaf rwy'n mae hynna'n ei gwahaniaeth ydy. A dysgu nhw'n iawn, gweld sydd maen nhw'n ymdopi fe'r gwaith a mynd ar eu pes nhw lle. Reid mwy o gefnogaeth, os dwi eisiau. Mae'r sgiliau torri gwallt wedi bod yn bach anoddach wrth wneud adra, lle bod gennym ni'n models iawn neu bod gennym ni'n tools iawn, ond mae'r dysgwyr gennym ni wedi bod yn defnyddio be gennym nhw adra lle ac yn gyrru fatha fideos yn ei felly maen nhw'n neis, so da ni'n gallu reid yr adborth yn ôl iddyn nhw fedru symud ymlaen wedyn. Sydd yn beth da, cos, ia, mae'n dibynnu pwy sy'n trio'r sgiliau yma rili, de. Dwi'n meddwl, unwaith mae'r sector yn cael agor i siopau trin gwallt i fyny eto, dwi'n meddwl bydden nhw mor brysur. Mor brysur. Dwi'n meddwl well gen rwy'n fynd i weld hairdresser na dentist i fod yn onast ar y pwynt yma bysa. Judge o rŵt fi, swn i'n rhywun peth, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n meddwl, mae pawb yn gwneud y gorau o beth gennyn nhw'n dydi. Mae pawb yr un fath yn y sefyllfa yma. Na. Ond dwi'n meddwl bod na, ddech chi'n dweud pobl wedi trio'r sgiliau bach matcha di goro ella gwneud pethau hynna'n. So dwi'n meddwl ella bod o'n mynd i wneud pobl ella bod eisiau newid gyrfa neu meddwl, ia, dwi wedi bod eisiau wneud hyn i roed ar rwan di'r siawns i fi wneud o lle. So dwi'n meddwl gawn ni fwy'n holi fel lle. Dwi'n meddwl bod hynna'n wir, rhaid i gwir. Mae'r cyfnod da ni yn mynd trwyddo fo ar y funud yn gwneud i bobl feddwl yn fwy dwys am fan beth yw camau nesaf nhw. Ac o safbwynt pobl ifanc sy'n gwneud y dewisiadau pwysig yna o beth yw'r cam nesaf, neu bobl sydd wedi bod mewn gweithio mewn rhyw yrfa am flynyddoedd wrach yn teimlo rwan, dwi'n wir eisiau gwneud hyn ddim mwy. A ddech mae'r gyrfa, mae o'n wbeth really exciting, mae o'n maes really exciting o weithio. Mae'r buzz da chi'n cael o weithio mewn salon. Os da chi'n neud o trwy brentisiaeth, da chi'n cychwyn fel o gychwyn yn lle bod chi wedyn yn setlo lawr mewn gweithio ar ôl 2-3 mlynedd o ddysgu lle. So ia, mae o'n amazing o yrfa i fod yn mynd i fewn. Ond maen nhw yn dweud bod pobl trin gwallt y bobl mwy hapus a bodlon i byd yn dydyn o bobl. Maen nhw'n cael y cyfle yna i sgwrsio, dwi'n meddwl, a jyst cyswllt gyffredinol dydyn. A ydych chi yn sefydlu fatha perthynas really da efo staff a clients a da ni yn tueddu bod yn pobl sydd ddim yn stopio siarad lle, so mae hynna'n really neis, da chi'n dod i nabod pobl gwahanol, mae pobl yn magu hyder wrth wneud o, falle, yn naturiol heb gorfod gael ei gorfodi lle, so mae pobl yn newid wrth wneud y cyrsia a maen nhw'n eiddfedu mewn ffordd, ac mae'n pwyntiau gwahanol, dim just y trin gwallt maen nhw'n ddysgu allan o'r Mae'r hyder yn dod drwy, fel ti'n deud, gael sgwrsio fo pobl, bod mewn cyfrifoldeb o fod mewn swydd, a hefyd mae jyst meithrin y sgiliau yna a gweld, dwi'n gallu gwneud hyn. Mae'n amazing o deimlad chi, dach o pan da ni'n mynd allan i asesu a dach chi'n gweld y dysgwr na yn datblygu neu i fynd am y tro gyntaf, dach chi dda, waw, ti wedi gwneud y really da, mae'n really exciting i ni gallu gweld bod nhw yn datblygu fatha trwy y lefelau gwahanol a bod trio pwysio nhw ymlaen i wneud y lefel nesaf hefyd lle. So ti'n gweithio yn bennaf yn Llangefni, ond mae'r addysg yn mae gennym ni brentisiaid ar hyd a lled gogledd Cymru. Oes, da ni'n gweithio trwy Môn, Gwynedd, Dimbych, Gogledd Gwynedd a Ynys Môn lle. So Môn yn bafan. So fatha ni'n deud gyna hyn sy'n dysgu o bell, illa bod nhw'n byw dechrod ochr Dolgella lle mae'r ei bell yn ddod i fewn. So mae'r siawns yna iddyn nhw gael
dysgu o bell wedyn fydd y hangouts ma'n symud ymlaen o'n i gael o dechrau ddigon hawdd iddyn ni gael nhw i joinio'r theories gennym ni yn y coleg a falle wedyn efo technoleg a falle dyddio yma dydy. Yndi. Mae hyn yn wir am bob llwybr da ni drafod yn fan hyn heddiw. Does am un ohonyn nhw lle mae rhywun yn gorfod dod i fewn i'r coleg nag oes mae rhywun yn gallu ymuno hefo neu gwneud cais am brentisiaeth a hyfforddi yn bymwnnag lle maen nhw'n ffeindio'r gwaith hynny.